Fulan rua ona, balkaun úniku Baucau la halo atendimentu ba públiku. Hahú husi fulan Abríl to'o Maiu tinan ne'e, servisu balkaun úniku munisípiu Baucau la funsiona hodi halo atendimentu ba públiku, tanba fallansu iha rede internet. Koordenadór Balkaun Úniku Baucau, Euclides Hornai hateten, balkaun úniku sentru ba atendimentu integradu ne'ebé fasilita asesu sidadaun ba servisu administrativu iha fatin ida de'it ho maneira ne'ebé simples no efisiente, poupa osan no tempu. Maibé preokupasaun boot ne'ebé balkaun úniku hasoru mak rede internet ne'ebé la di'ak, tanba ne'e nia parte halo ona pedidu ba parte kompetente, maibé seidauk iha solusaun. Hanesan ohin ita dehan katak ekipa Balkaun Úniku Munisípiu Baucau hato'o ona informasaun sira-ne'e ba iha ita-nia diresaun, liuhusi ita-nia karta, liuhusi ita-nia relatóriu, ita aproxima ona iha dizisionál, i informasaun ida-ne'e mós ita hato'o ona ba iha autoridade munisípiu, kona-ba lakuna sira ne'ebé maka iha ne'e, liuliu kona-ba internet nian. Ninia falla ne'e internet, kuandu internet la di'ak, kuandu buat hotu-hotu ita bele rezolve, ita bele simu ema sira ne'ebé mak mai halo tratamentu billete identidade, rejistu kriminál ou pasaporte tan karik, bele iha ne'e. Maibé ita-nia internet falla, entaun ita hatene katak sistema notáriu ne'e sistema buat hotu-hotu tenke ita tama ho sistema, tama iha internet. Mas kuandu ida-ne'e labele la'o, entaun ita labele halo buat ida. Koordenadór ne'e hatutan, durante ne'e mós balkaun úniku labele imprime billete identidade orijinál ba komunidade, tanba la iha ribon, nune'e imprime de'it provizóriu ba sidadaun sira hodi utiliza ba trata dokumentu seluk. Hotu hatene katak balkaun úniku munisípiu Baucau ne'e foin daudauk maka nia halo lansamentu iha Janeiru. Nune'e iha, ita seidauk iha ribon, ita seidauk iha ribon ne'ebé maka bele imprime billete identidade orijinál. No agora daudaun iha ita-nia diresaun, Diresaun Jerál Simplifikasaun no Modernizasaun Administrasaun Lokál, DGSMAL, liuhusi Ministériu Estatál, aprova ona akizisaun, para depois bele akizisaun, depois de akizisaun iha ona aprovasaun, aprovasaun hotu, ba iha tenderizasaun, tenderizasaun kuandu remata, ita bele karik kompañia ida ne'ebé maka bele manán tender ida-ne'e, sira bele halo, bele bá sosa ribon, depois bele distribui iha munisípiu sira, i husi ida-ne'e ita bele imprime ona kartaun billete identidade ho orijinál. Maibé agora daudaun ita seidauk iha. Jadi espera katak iha fulan rua, fulan tolu tan ida-ne'e bele iha ona, no ita bele imprime ba komunidade sira ne'ebé maka presiza. Hahú husi fulan Janeiru to'o mai iha fulan Abríl tinan ne'e, sidadaun ne'ebé trata dokumentu iha balkaun úniku hamutuk 1000 resin, kompostu husi billete identidade no rejistu kriminál. Enkuantu daudaun ne'e parte balkaun úniku munisípiu Baucau haruka fali sidadaun sira trata billete identidade iha servisu konservatóriu rejistu notariadu Baucau. Feliciano Venâncio Belo, GMN.